kephopon pu aghotona kalilo, tumi Bokajan mate Sukanjan along keguti labangso aghotona abang tumi do-ik koklo. Lasi ilitum chini ajak dingklui pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong along Karbi akhei aphan, Karbi Anglong arat aphan choklim chunlim pen kecharipon thek a CEM Doctor akehai Tuliram Ronghang aphan ilitum longpon-iklo. Alangli mesen choklim pen charipon bom along tumi asonson kahenodak asai kephopon nangkok, kachetongpon nangkok abangke nelitum Bharatiya Janata Party mate government lapen party ahin pen sitame nelitum condemn lo, ningduklo, ningnoilo. Komatsi labangso asai along keklemdun abang pu atum aphan ma, latum aphan abangke prapjin pen punishment pipon nangpo, punish piponlo. Tumi an ke kenepon abangphu atum ta, mate kenepon long, law and order atum kenepon long abangphu atum ta dolo. Lasi ilitum Karbi akhei Karbi Anglong arat kepaphrang nang, kachingthur nang pu along kaike kecharipon, aphrang kejalinpon abangphu Doctor Tuliram Ronghang kechari labangso government along tumi asonson akechokche, akematha un-epin pen keklangrok lason aghotona mate asai abangke mo non aphi sitame keguti tedetji aphansi anuttin abangphutin Karbi Anglong arat aphan ta kacherok tok kedo nangji abang akenangsot pusi choningrilo. Lapen tumi labangso kechokche asai angdeng dokok along abangke akaprek atomon ilitum kepajapon pedetji aphansi ilitum press media pini kechetong akorte ingjirpo jirpi atum an aphan sitame nelihin Bharatiya Janata Party a General Secretary ahin pen sitame choningriponlo. Pendet laso pen aphrang laso aghotona keguti aputhak mate asai kehingno kedokok aputhak abangke ilitum along senior BJP a leader do, akehai Longsing Tokbi ta do, Pankaj Teron akehai ta do, alanglitum ahin pen nangtum aphan klarsap vaidak pen nangpathonpon thulonang, neli alanglitum aphansi nangpathon. Labangso akam ke non kali, aphrang a council atumsi klempon nangji apotlo. Te voiphit mas puno konane kele damde, kechok damde dokoklo, athe labangke pini le nangpinchong voi voi pu order kali. 1953 council longde pen aphisi ladak Sixth Schedule area arlo beha bepar klemji pulote dak abangke trading license dovek nangji. Lapen anpar sitame professional tax apor atek pen pive nangji, non le income tax le kipibom asonthot. Labangso trading license apor apor pen latum renew kori nangji, professional tax pen nangji, laso aron 1953 selamdet pen madu EM, a CEM atum halaso keklemkledet ajok pini ilitum kachinghon nei, ilitum songja pulo council a CEM Doctor Tuliram Ronghang alang mathaponsi, alangli sorkar pen mathaponsi, EC along chepraisi labangso trading license lapen professional tax amokha Karbi Anglong atok anu kedo-an dukan hini atum piloma pipeloma, beha bepar keklem atum pima pipeloma, lahai kadokave kelang chari aphan pusi taxation department akam asai abang patheponlo, asai angdeng abang patheponlo. Si non abangke lahai kadokave kelang chari pusi inspector pen chenglok akimi pen an appointment pilo. Lasi Karbi Anglong pen an avar latum dam-etlo, nangtum ta chinilo, damlo. West Karbi Anglong ta damlo lapen akaprek kaprek area damlo, nahok ta lapuson gondogol ave. Te voiphit sitame atumi Sukhanjan along ason, Bokajan town arlo Sukhanjan along ason council team atum damlo, 26 arni latum damlo, je halabangso kedam pen 26 arni latum Sukhanjan area damlo, je penap netum nangtum komat ma dukan si trading license lapen professional tax nangtum apor ateng pen piloma pipeloma lahai kachini aphan netum vangji. Amat ok, pini ke dukan pine chebonjai do-edet apot penapsi vangthupo, penap le vang pusi latum pulo. Amatsi latum 28 mati kadokave group phli do latum, latum hadak 26 kedam pen abang haladak la Bijoy Singh, Sanjoy Singh lapen Donso pu atum latum chelanglo, je oi penap ke itum aphan lahai nangchek-ik tang. Lasi itum chingrum nang, itum kroidun nangne pu. 26 tarik ekdom latum along along damsi monit aphan pangrumlo. Si Bokajan along hadak a leader abarim dun Monohor Singh, Horihor Singh pu atum along ta latum damlo. Je penap nangtum anta nangdun nang. Je itum dak Bokajan along lo, Sukhanjan ahavar along latum council a-team atum vangji. Lasi ekdom sob chetong ane itum procession padam nangji pu. Amat la Manohar Singh atum thaklo. La trading license do ave nangkelang chari aphan itum procession damset nang nangji itum. Itum laso apot pine chini pule si council along dam abang CM along chetong abang itum pule. Amat kroikre atum, nangtum pre-ong, nangtum sulili. Itum dampo ma yo dak man vangjilo. Un an dak 26 tarik an pangrumlo atum. Si pangrum pen 26 tarik an ekdom chepinglo atum. Council atum hadak kele an chola Nixon pu aphan. Atum na gari kesung ma chok tumloklo dak achoi a-colour along tumloklo, ingsek dakdaklo. Ponde si laphan ekdom kepathipo pine po ma dak so Mohen Tokbi abang theklonglo. Kethe keding no, alang chini so aphrang si chini alo pre-plan kori bomlo latum pine gondogol dei pu abang te. Pine gondogol vekpo pu pre-plan si alang anta achar achar pine dunlo, konane Diphu dai pu dum ta damde dat chinghongdunlo ajarlo. Amat thik ta thiklo, thik kepon athong ketheng pu ahut labang si archak undelo amat lasi penan areng usulo. Ilitum theklong nangtum si pilo mati labang sitame. Ya along along ni silai dolo, ari along tame do, akeng bethe ta mek sai dolo. Lapen ako Borlongki pu aphan ta sanpon laklak lo, pu atok nangkeponpo pu. Amat thik su, ala tax inspector la. Amat OC, Bokajan OC le duro amat labang kejokchin. Lasi ajar no pilo latum ekdom procession kehang pen cheklo kade nangtum theklonglo, nangtum si paklanglo. Lasi laso aphuthak nelitum theklongloklo, tumi kado nangtum a-through di pen theklonglo, ning oipiklo, lasi pinremlo laso ghotna puthot kedodede aphan. Lapen la kekarju main leading role ke-en abang Bijoy Singh, non ta karju alang Dimapur nasi Nagaland karju pusi pu prapjin pen nep nang nangpo pusi nelitum ta district administration aphan chiningrilo. Lasi police atum ta klembomlo, non an bang athom abang nep-etlo. Lapen pini sitame latum main laso Sanjoy Singh, Bijoy Singh atum adukan abang seal lo, dukan godown pen seal lo. Lasi pini dak manpeng do EM Surjya Rongphar pen nanglok kadokave atum nangchetongdunji alam do, te office latum hadak si dolang, atum eson pine ako suluk sudak dokok na pu laso tax team atum hadak ma vangve tik abang ke pini latum hadak si do vangvelang. Lasi pini ke-seal dam ri hadak, dak professional tax laso Superintendent Mongol Taro ta dolo, anke hala tax commissioner Baido ta dolo, lapen Deputy Secretary Sona Singh Terang atum hadak si do, non halatum kam cheklembomlo. Lasi thihek pen ke lahelo, CM ahin pen ke, itum aphan pachini ke lahelo, je laso aputhak ke council atum, itum dak, ilitum aron kedotang ateng pensi labang ke keklem. Si keklem chenglo non CM si, ilitum ke kadokave choro nangpo, anani keklemkle akam alang klemlo, systematic pen jate madu sitame labang ke trading license avepin pen, professional tax pen pipin pen ke beha bepar keklemkle aphan, paklem longde aphan alang klem. Lasi dak dolo pulote klemvek nangji. Government aron ateng pen klemvek nangji. Lasi nelitum party ahin pen ta choropiklo, ilitum CM kehai aphan, la kadokave. Lapen non kevangji arni sitame ilitum ba nanglitum sitame choningri ne along tin sitame monit aphan laso consciousness abang ke padodun nangji jate apor ateng pen trading license mokha renew kori nangpo, la tax benefit nangpo. Ilitum sitame midu bat pule development akam ta pansu si klem nangpo. Lasi thihek pen ke lahelo. Nopamepo, nelitum ke council aphan ta demand dunpo, CM sir aphan ta nelitum lahelo, nelitum me chini lapuson monit pangthek pame si dak abang ke jate pun, beha bepar keklem, beha bepar nang si klem longlelo pule do masi te kun-elo mati lam ta. Lasi lason monit pangthek pon pame si lesson pi pame nang. Jate mo non phit anu kaprek jate nangklang pen aphan Bijoy Singh pen la Sanjoy Singh non laso kacherapdun atum an pen ingnang lap nangji. Inut ta dak abang kejok pajok ponvi avedet nangji. Lalo. Mane rat atum aron ateng pen pangsai pon nang, kopima la aron ateng do. Court pen do, laso ateng pangsai pon nang, la aron ateng pen si law of the land pangsai pon nang. Nelitum meni men demand po la kalabang. An abang la ke nep po la. Ali sir, la video along penang an keklang. Lahelo, lason chehirilo. CM nephan nangpachini ateng ke. La komat ma involve ang, la ma leading role atum an ke lake. Cherap no komat ne kachini pen kedun labang belek le. Sitame la leading role latum areng kapasovek kajega gherao vek pen atum an lake action dopo labang.